Дзӕуджыхъӕуы уыд Парламенты Советы радон ӕмбырд. Депутаттӕ ӕркастысты дыууын закъоны проектӕй фылдӕрмӕ. Бирӕтӕ дзы сты федералон хъӕппӕристӕ. Цалдӕр закъоны проекты сты нӕ бӕстӕйы хъалонты кодексы ногдзинӕдтимӕ баст. Сӕрмагондӕй хъалонты социалон хуызы здӕхгӕ фиддонтӕ фӕнд кӕнынц ӕртӕ хатты фӕфылдӕр кӕнын. Ныртӕккӕ социалон хуызы хъалонты фиддонтӕ раздахӕн цы ис, уыдоны бӕрц у ӕрвылазон хӕрдзты 120 000 сомы ӕмӕ ивд нӕ уыд дӕс азӕй фылдӕр. Хицӕн адӕмы исбоны хъалоны бафидыны ӕмгъуыд декабрӕй сентябрмӕ аргъӕвыны закъоны проектимӕ депутаттӕ не сразы сты. Ныхас ма цыд иу федералон закъоны проектыл. Цӕрӕнуӕттӕм цӕстдарӕн органтӕн фадат уыдзӕн разамынддӕттӕг компанитӕ лицензийӕ суӕгъд кӕнынӕн курдиат тӕрхондонмӕ бадӕтгӕйӕ. Уыдон сӕ хӕстӕ бӕстон куы нӕ ххӕст кӕной, уӕд. Лицензию кто выдает вообще? Архстройжилнадзор. А отозвать не может? Отозвать сложно. Вот Ну, понятно. Дадут, но у суда особых А оснований. сейчас вносится предложение, что они дают, они могут отозвать. Ну, правильная инициатива, наверное, совершенно. Потому что мы на практике видим, как управляются многими домами многоквартирными.